Roedd yna siop lyfrau yn rhan o'r tŷ lle ges I magu ar stryd yn Llanrwst. Felly, mi ro'n i'n ymwybodol iawn o bob llyfr newydd oedd yn ymddangos. Ac wrth ochr yn ngwely fi yn y llofft, mi roedd yna silff lyfrau. Ac yn fanno, roedd yr llyfrau o'n i'n cael yn anrhegion bob Nadolig, bob penblwydd, a hefyd casgliad o lyfrau plant oedd gan mam a dad. Cyn mynd I gysgu bob nos, mi fyswn i'n darllen, treulio amser yn darllen. A dydwch bo fi yn sâl, wedi cael rhyw frech neu dolur gwddw neu anwyd, o'n i'n treulio'r diwrnod cyfan yn ngwely yn darllen eto. A dwi'n siŵr braidd na darllen oedd yn gwneud yn well yn y diwedd, nid y tabledi neu'r moddion oedd mam yn rhoi I mi. Beth bynnag, mae gennai fan hyn 2 cyfrol o'n i'n eithriadol o hoff o'n nhw'n blant. Llyfrau T. Llew Jones am yr arwr Twm Sion Cati. Y cymeriad hanesyddol, ond gafodd I ailgreu gan T. Llew Jones. Twm, y gŵr ifanc o Dregaron, nath golli I etifeddiaeth, orfod mynd I grwydro efo cymeriadau lliwgar, y porthmyn, dod ar draws lladron, dod ar draws paffwyr mewn ffeiria, mynd I Lundan, yn bob math o bethau'n digwydd yn fanno. Ac yn y diwedd, yn dod yn ôl eto I Geredigion ac yn cael dial ar y meistri tir oedd wedi creu anghyfiawnder iddo fo fel teulu ac yn yr ardal. Felly, yna rhywbeth yn fan hyn, dwi'n siŵr sydd I aros efo fi, mynd yn ôl I hanes, ond clywed am ŵr ifanc yn llwyddo I drechu popeth oedd wedi gormesu I fywyd o. Mi rydw I wedi sgwennu 5 o nofela hyd yn hyn, a mae yna un arall ar fin ymddangos. A maen nhw I gyd yn nofela, beth ydych chi'n alw yn nofela hanesyddol. Hynny ydi, maen nhw'n delio hefo cyfnod o hanes. Mae'r rhan fwyaf o'r rhain, dyn nhw ddim yn mynd yn bell iawn yn ôl. Ar y mwyaf 100 mlynedd. Yna ambell un ychydig bach pellach na hynny. Ond ar hyn dwi'n hoffi am hanes ydy I fod o yn dal I ddylanwadu arna ni heddiw. Mae pethau oedd yn digwydd yn y gorffennol I bobl yn y gorffennol, mynd o'n dal I ddigwydd heddiw yma. Ac felly, wrth edrych ar stori o hanes, rydyn ni'n dysgu pethau yn bywydau ni'n hunan heddiw yma. Mewn ffordd, mae yna 2 stori yn digwydd ym mhob un o'r nofela yma. Mae yna stori am y cymeriadau yna mewn cyfnod o hanes, ond maen nhw hefyd yn rhan o'n stori ni pobl Cymru. Wel, mae'r straeon yn amrywio, ac maen nhw'n dechrau maen nhw gyd wedi dechrau oherwydd yr hyn dwi wedi deimlo wrth fynd o gwmpas ysgolion, a chlywed hefyd ar y newyddion pan da ni'n cofio am ryw ddigwyddiad neu gilydd. Mae pobl ar y stryd yn dweud, hanes Cymru, ches I'm o hynny, nes I'm dysgu dim am hynny, dwi'n gwybod dim byd am yr hyn sydd wedi digwydd yng Nghymru. Ac felly mewn ffordd, cyflwyno darna o hanes ni, hanes Cymru, ydw I, ond dwi'n gwneud hynny drwy fynd ar ôl cymeriadau, drwy greu cymeriadau, ac mae'r hanes yn digwydd y mywydau y cymeriadau yna. Ar y cyfan, efallai, mae straeon bach o hanes Cymru ydyn nhw. Ond i'r bobl roedd y stori yna yn digwydd, mi roedden nhw yn straeon mawr, yn ddarna mawr oedd yn bwysig iawn, yn dylanwadu'n bwysig ar eu bywydau nhw. Yr un gyntaf, ynglyn â boddi cwm yng Nghymru. O'r rhan mae yna lawer iawn gormod o gymoedd wedi cael ei boddi I greu cronfeydd dŵr I gario dŵr o Gymru I ddinasoedd. Ond yr hyn oedd yn hynny fi at y stori yma, Cwm Gwendraeth Fach yn y 60au yn ceisio gwarchod I cwm rhag cael ei foddi mwyn rhoi dŵr I ddinas Abertawe. Ac maen nhw'n llwyddo. Maen nhw'n ennill.
Maen nhw wedi dysgu o wersi Cwm Tryweryn a manna eraill. Ac mae hon yn stori o lawenydd yn y cwm. Mae y cwm a phobl y cwm yn trechu y ddinas fawr. A dyna sydd genno i yn aml iawn ydy y gymuned fach yn erbyn y bwystfil mawr y tu allan. Mae yr ail nofel, Mae'r Lleuad Goch, yn mynd â ni i Ben Llŷn, mynd i Lŷn yng nghyfnod yr ysgol fomio cyn dechrau yr ail ryfel byd. Oedd yr rhaid, meddwl yr awdurdodau, oedd rhaid cael tir i greu maes awyr yn Llŷn a gosod targedau ym Mhorth Neigl. Roedd rhaid symud 11 o deuluoedd mwyn gwneud lle i'r awyrennau ar ymarfer bomio. Mae ysgol fomio oedd i paratoi ar gyfer y rhyfel dinistriol eithriadol yr ail ryfel byd. Rhyfel pan welwyd trefi a phobl ddiniwed yn dioddau, y bomia yn disgyn ar y dinasoedd. Hynny'n digwydd yn Llŷn yng Nghymru, ond hefyd mae yna ran bwysig o'r stori yn mynd â ni i Wlad y Basg. Ac un o'r cyrchoedd bomio dinesig cyntaf un, sef ffrindiau Franco, Hitler a Mussolini yn bomio trefachnad Guernica a'i llondi o bobl ar ddiwrnod marchnad yng Ngwlad y Basg. Mae bomio a rhyfeloedd yn creu ffoaduriad, ac mae'r ffoaduriaid yna plant yn y diwedd yn cyrraedd Cymru. A dyna gefndir y darn bach yna o hanes. Yn Pen y Chansen, dwi'n delio hefo y Welsh Not. Mae'n rhyfedd i mi nad oes na ddim straeon, dim nofela yn delio hefo'r Welsh Not o'r blaen. Da ni'n gwybod yr hanes, da ni'n gwybod yn fras be ddigwyddodd, ond sut oedd yr Welsh Not na cael eich atal rhag defnyddio eich mamiaeth, sut oedd hynny'n effeithio plant, ac ymchwiliad i hanes, wel, teulu o'n i'n nabod, nath ddiodda o elfen y Welsh Not, ond ydw i wedi ychwanegu at y stori a chreu hefo'n ychymyg i adwaith dychmygol a alla fod wedi digwydd mewn ardaloedd eraill i blant eraill. Wedyn, stori o'r ail ryfel byd ydy cuddio Trysorau Llundain mewn chwarel ym Mlaenau Ffestiniog, lle bod nhw'n cael eu difrodi gan y bomio. Ond wrth gwrs, Trysorau wedi cael eu cymryd o bob ran o ymerodraeth Prydain. Oedd y Trysorau yma yn Llundain, nid eiddo Llundain oedden nhw. A dyna sydd yma yn fan hyn ydy dwy wlad a ddioddefodd effaith yr ymerodraeth honno, sef y Sikiaid yn India, a gollodd lawer o'i Trysorau gan gynnwys y diamwnt mwyaf gwerthfawr yn y byd, a Chymru. Ac mae evacuee, plant cadw yn dod o Lerpwl, ac yn ei misg nhw bachgen croenddu Sikiad. Ac mae'r stori'n datblygu ym Mlaenau Ffestiniog yn y berthynas rhwng y bachgen yma, y Sikiad yma, a'r plant lleol. Ac wedyn mae drws du yn Honampandu yn delio gyda streic y glowyr. Da ni'n mynd i fyd y Pyllaglo yng Nghymronda adag streic, ac mae'r gweithwyr yn ceisio cael cyfloga byw teg ar gyfer ei gwaith yn y Pyllaglo, y meistri yn trio cadw nhw lawr. A da ni'n gweld effaith tlodi yn y cwm. Mae'r holl boblogaeth wedi mynd i'r cwm mwyn cael cyflog da, ond yr hyn maen nhw'n nebu ydy tlodi. Ac effaith tlodi ydy pob math o salwch a heintia a bydreddi, ac da ni'n cael effaith hynny ar deulu yn Honampandu. Y plant ydy'r arwyr yn y straeon yma gen i. Ac dwi'n mwynhau gweld y plant yn datblygu yn y straeon. Mae llawer ohonyn nhw yn blant ofnus
wedi cael cam ar y dechrau, ond drwy gyfrwng y stori, mae nhw'n cryfhau ac maen nhw'n dangos penderfyniad a gallu i wrthsefyll ac dwi'n ei hedmygu nhw yn fawr iawn iawn. Mae'n rhyfedd pan fydda i yn meddwl am y plant yma yn y sefyllfaoedd yma. Y plant oedd yn yr ysgol hefo fi sy'n dod nôl i'r meddwl. Ac yn aml iawn, mi fydd gynna i blentyn o Ddyffryn Conwy yng nghefn yn meddwl wrth sgwennu y straeon yma. Ond y mae yma hefyd lawer iawn o oedolion. Ac mae naturiol bywyd teuluol y plant, ond hefyd mae yna gymeriadau tu allan. A dwi'n hoff iawn o greu cymeriadau llai, ond mae'r rheini yn rhai mawr mewn ystyr arall. Maen nhw'n gymeriadau lliwgar, maen nhw'n gymeriadau sydd hefo dawn i siarad, maen nhw'n deud pethau sydd yn eich cosi chi ac yn eich cyffroi chi hefyd. Yn yr argae Haearn, mae gennym ni ddyn yr iard scrap, Joe O'Connor, gwyddeldio, ond mae o'n cydymdeimlo hefo'r bobl leol ac mae o'n dipyn o gymeriad. Mae'r Lleuad yn goch, wedyn mae yna nifer o is-gymeriadau pobl y pentra ac nes i mwynhau darganfod y bobl yma yn y pentra a sut oedd y pentra yn gweithio. Ac unwaith eto, mae yna dipyn o gymeriadau a dwi wedi nabod yn ystod y mywyd yn dod i fewn i'r nofel yma. Yn Prenach Hansen wedyn, mae gennym ni gymeriad wedi dod o Ynysoedd yr Alban i Langerniw lle mae hon wedi cael ei lleoli. A Mac ydy yno fo, Mac ydy cipar y plas. Fo ydy'r, os liciwch chi, y plismon tir. Mae o'n neud siŵr bod yna neb yn potio. Mae o'n trefnu helfa ar gyfer bobl fawr y plas. Mewn ffordd gwas y plas ydy o. Ond yn raddol yn ystod y nofel, da ni'n gweld bod cydymdeimlad Mac hefo'r bobl leol ac efo'r plant sydd yn dioddef yn yr ysgol. Am yr rheswm i fod o, yn cofio am ei blentyn dod o mewn ysgol ar un o Ynysoedd yr Alban ac oedd yn dioddef yn debyg iawn i'r Cymru. Ac wedyn yn y goron yn y chwaral, mae gennym ni nifer o fan gymeriadau, rhai yn reit ddoniol, ond yr un sydd o'n i yn cnesu ato fo oedd Meirion Ddu. Y gŵr yma, cyn chwarelwr, oedd y bellach yn gweithio dros y fo'i hun, yn byw yn eitha gwyllt i fyny yn yr hen bentra ar dop y mynydd, hen bentra chwaral Rhyw Bach, ac mae o'n fanna ac y tu allan i gymdeithas, tu allan i'r fro, ond mae yna rhywbeth annibynnol a styfnig yno fo, ond mae yna rhywbeth rhyw galon gynnes iawn yn perthyn ddo fo hefyd. Ac wedyn yn drws du yn Hon-y-Pandy, mae gennym ni gymeriad Gwyneth ydy henwi hi. Hi di'r fydreg sy'n helpu mam i eni i Flintyn. Ac mae Gwyneth yn cael ei galw Gwyneth mas o'r ffordd. Achos pob dyn sydd dod ar ei thrawsi, sgen i hi ddim mynedd o gwbl gyda dynion. A mas o'r ffordd, mae'n dweud wrth y dynion bob amser. Ac mae cymeriad Gwyneth, cymeriad cryf sydd yn gwybod yn union be mae angen, a does gen i ddim amynedd hefo rhai sydd dan i thraed i. Dwi'n cynnesu'n arw ati hi hefyd. Dwi am ddarllen dyfyniad o Mae'r Lleuad yn Goch i chi. Yn fan hyn, mae gennym ni ffoaduriad o Wlad y Basg. Mae'r bomio wedi digwydd ar dref archnad Guernica ac mae plant yn gorfod ffoi o Wlad y Basg. Mae yna long yn dod â nhw 4,000 o blant o Wlad y Basg yn dod â nhw i Southampton. Ac o fanno maen nhw'n cael eu dosbarthu wedyn a'i rhannu a'i rhai yn mynd i wahanol gartrefi drwy Brydain, a mae yna 4 cartre yng Nghymru. Enw un o'r prif gymeriadau ydy merch o'r enw Miren, ac mae gen i hi frawd Anton. Pan ddisgynodd y bomio
ar eu cartre, ar eu stryd, ar eu tren nhw yn Guernica, mi wahanwyd Miren ag Anton. Fethon nhw ag ail gysylltu a'i gilydd. A mi glywch chi am eu hanes nhw yn sgil y bomio. Ac yna, dyma Miren rwan yn y gwersyll yn Southampton, a mae'n cael clywed i bod hi yn cael ei symud o fanno i wersyll, i gartre Mae Colwyn yng Nghymru. Ac mae hi, fel da chi yn sylweddoli, mae hi heb i rhieni, wedi gorfod gadael i gwlad, ac dydy hi'n gwybod beth i hanes Anton. O'r dechrau, roedd gwaith i'w wneud. Roedd y bechgyn yn agor ffossydd, rhag ofni law a llifogydd greu difrod i'r gwersyll. Roedd y merched yn llenwi matresi a gwellt ar gyfer y gwlau. Gafwyd etholiad ym mhob pabell gyda'r gwersyllwyr yn ethol arweinydd a Miren a benodwyd yn arweinydd yn ei phabell hi. Bydd gwobr meddent i'r babell daclusaf a'r arweinwyr oedd ei drefnu ac enyn brwdfrydedd ar gyfer dasg honno. Roedd rhan helaeth o bob dydd yn cael ei threulio'n ciwio. Ciw molchi, ciw bwyd, ciw diod cynnes, ciw rhannu'r dillad anrheg. Roedd digon o fwyd, a hwnnw'n dda. Ond roedd y tywydd yn lyb a'r glaw yn llifo i rai o'r pebyll. Clywai'r plant am drefn y dydd dros yr uchel seinydd. Caint ei deffro i sŵn band milwrol ac yna clywent ei hamserlen ar gyfer yr oriau nesaf. Roedd gwersi Saesneg i bawb yn ei tro, a hefyd ymarfer corff a chwaraeon. Caint fwy o wybodaeth hefyd am gam nesaf ei hantur. Ymhen rhyw wythnos byddai criwiau o ryw 100 i 100 ar y tro yn gadael y gwersyll am gartref mwy sefydlog mewn rhan arall o Brydain. Un diwrnod, clywodd Miren fod ei phabell hi a phedai'r pabell arall yn gadael y diwrnod canlynol am dref lan y môr yng Ngogledd Cymru. Gogledd Cymru? I Pargales? Gofynodd Miren i un o'r gofalwyr oedd gyda'i grŵp hi ac yn helpu'r plant i ddysgu Saesneg ac yn cyfieithu ar ei cyfer. Ie, atebodd yr ofalwraig. Lle braf, rhwng y môr a'r mynyddoedd. Gadawodd Miren y cyfarfod gyda'r teimlad bod ei bywyd ar fin newid yn gyfan gwbl. Yna, newidiodd popeth unwaith eto. Yno, mewn ciw diod poeth, gwelodd Anton. Wel, mae gen i dasg i chi rwan. Her, dwi'n bach o sialens, a mae seiliedig ar ddigwyddiad a'r gymeriadau yn y nofel ddiweddara sydd wedi chyhoeddi Drws Du yn Hon y Pandy. Nofel am streic yn Nghwm Rhondda ydy hon. Ac yn ystod y streic, mae'r glowyr yn protestio bod y perchnocion y Pwll Glo yn caniatáu i rai gweithwyr fynd yn ôl a ffordd i'r streic. Mae yna rengoedd o blismin yno yn gwarchod y Pwll Glo. Ac mae gennym ni olygfa ar dudalen 206 a lle mae Alun, un o'r glowyr, a Guto, mab i lwr, yn ceisio mynd i fyny'r ffordd yma mwyn ymweld a brawd bach sydd yn wael mewn ysbyty. Diptheria ar y brawd bach, a mae fywyd o mewn perygl. Felly maen nhw yng nghanol cyffro a brwydr y glowyr a'r plismin. Ond mae yna un sarjant yn siarad efo nhw ac yn holi lle maen nhw'n mynd. Bygythiol ar y dechrau, ond yna mae o'n sylweddoli bod yna salwch yn y teulu. Ac mae o'n cyfaddau fod mae o'n dod o Abertawe. Pan oedd o'n hogyn bach, mi gollodd o i chwaer i salwch. Ac felly mae o'n medru uniaethu hefo'r teulu yma sydd yn byw yn pentra'r Pwll Glo. Mae plismon ydi o. Ac yn nes ymlaen yn y stori,
Mae o yn achub y ddau ohonyn nhw rhag cael pastwn ar eu penna wrth ddod yn ôl o'r sbyty, cael pastwn gan gyd y blismon iddo. Mae o'n ei hamddiffyn nhw. Felly mae gennym ni sefyllfa lle mae na wrthdaro rhwng plismyn a glowyr, ond mae yna un plismon ac un teulu. Mae yna berthynas wahanol yna. A'r dasg sydd gen i, creuwch stori, streic, mewn pentra Pwllglo. Mae'r plismyn yn gorfod aros yn y pentra. Ac felly, os oedd yna loft wag mewn tŷ, yna o'r rhaid yn nhw letua plismon. Felly, meddyliwch am y sefyllfa yna. Y glowr yn y tŷ, falle, isio mynd i brotestio yn y bora. Plismon yn y tŷ isio mynd i amddiffyn y Pwllglo a gwrthsefyll y glowyr. Gan gynnwys y glowr, mae o'n cydletua ag o. Felly, creuwch rhyw stori am y ddau gymeriad yna. Y glowr a'r plismon yn cydletua yn yr un tŷ. Ellech chi gael golygfeydd yn y cartre, ellech chi gael golygfeydd ar y stryd. Pob lwc!